Is mis síle agus siod an scéal an crán cois na trá. Tá Ileán na héireann san áirige mhór, Ileán na dríochta, le baba báistí agus ciú. An fíor go bhfuil crán mór in éireann ag fás. Crán dríochta na mianta, atá híos cois na trá. Ba bhrónach an rarc é an stompa de chrán. Clúdaithe le cuoinach, híos cois na trá. Bhí an crán ag fáilháis, bhí an náidir faoi bhrón. Ag cuoine is ag gol, is ag óla gón. Is ómí sin crétar a chúnaí iste an, is bheidís gan díosan dá leacaí an crán. Ná leacagaí an crán sa an ála go lag. Ná leagagaí an crán sa a cara an frug. Chruinní na hanahí le chéile sa chrán, maicí an skunk, agus gachara an. An tugtapus tickil leabhar se go hard. Bhí aithne aige air a hábhalach an crán. Tommy Craggs is anam don air atá me á rá. Tá dríocht aige sin, is tá stúim ina lámh. Dairí an ála is hosaisí ag scríomh. Is dándú an ála in siúd le na tíomh. Thug siad an nóta de chéití an bheach. Bí ag imimecht de chéití, den zephyr, seo leat. Bhí an dhealach ag lonrú is na réaltaí iad féin, is céití ag getzils, I bhád is I géin. Detzil si in nún, thar an mhairige mhór, solas na gallaí a bhí eice mar seód. Le solas na gallaí, le solas an lé, níor stop si ag getzils, nó go bhacha si é. Bhí Tommy ina chúnaí I dachín sa chail, thug céití an nóta de Tommy gan mhail. Ó tucha me cínsa a chéití mo chrí. Is fáca me an tulcaháin I seo I mun an tí. Níor an se le béilí, níor an se le doch. Facail se málaí agus facail se an loch. Cheol se go héireann ina bhádín beg féin. Níl weim I se ach stabla don féin. Thug se faoi deara an stompa de chrán. Bhí an ceart ag an ála. Bhí an crán go lag fáin. Fág fumsa an crán ó bhí Tommy bís. Chiimiil se a lábha agus rinne se strís. Thosa se ag geara agus thosa se ag sní. Bhí ámad is cuoinach ag titim gach taobh. Jaar se go stúma, ní se go crín, stop se go zede agus déach se go crín. Tháinig irí is bufa amach as an grán. Capelhuara is pertán is gachara an. Ag déine a bhairige ag déine na slí le go bhhaich na páistí mianta a grí. Do na páistí cinálta, do na páistí siúd, a déad an dá olcaáin toot toot is toot toot. Bhí Sophie an ála ina sí ar an nead. Bhíonn Sophie ag cosans a cárda ar fad. Ach cá bhfuil an crán seo a bhfuil clú is cáil. Tar leat an scooter, tar leat an léir scáil. Féoch I de hímpel tar leat an machine, bei Emma an unseo go hard ó sa chéan. Má leanning tú Emma, tá Park híos an lán, Park even álainn, is an atá an crán. Tá an nún chuig an grán agus leabhar leis go ciún. Leabhar leis an grán agus lig leis de rún, agus fániciú hain bhaidcí an skunk. Tá drochhála bréan is baitú a bunk. Is ómí sin crétar a chúnaín sa chrán, an bhfuil tú an insins, cé méid atá an. Freagar an cheist agus aber leis faoi. Is túra an crán dúite mianta do chrí. Nuair atá réaltaí ag lonrú is an dhealach ina sí, túra an crán dúite mianta do chrí. Buchas don bheach, níl an crán I mhuial báis, bei síl fada fós ag an grán cois na trá.